Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PM Kisan laga 19 installment tu hoile ketia pabo, etu laga ekta beneficiary khan para huda baji kuri thaka karne etu apni khan ke date tu ketia release kuribole ase 19 installment tu, etu la opor te ami olop koi dibo. Aro etu 19 installment release nokora age te ami khan ki kuribo lage, aro etu tu ketia pabole ase, beneficiary khan para ki ready thakibo lage, etu la opor te bi ami koi dibo. Social media te hoile bi ami khan information tu pai ase 19 installment laga opor te. Etu karne etu la jankari ki ase ami khan etia step by step sabo. Apni khan ke poila laga video te bi ami banai na thakibo. Etu tu hoile beneficiary khan tu hoile hodai status ke check kuri thakibo lage. Tate aro etu processing, etu poisa transaction karne etu process kura tu hoile 15 or 20 days tu loi. Etu takhan sob tu tate account check kuribo aro farmer beneficiary laga account tu sob takhan verified kuribo. Etu piche te hi mane poisa tu credit kuribole ase. Etu karne sob tu takhan verified kuribo. Etu tu 15 or 20 days eneka te takhan verified kurina etu poisa tu release kuribole ase. Etu karne takhan etia start kuri ase etu verified kuribo karne. Apni khan ke koi thaka nishina yate tu hoile etia number one te tu hoile PM Kisan next installment ase, aro second te tu hoile PM Kisan status check ase, aro third te tu hoile PM Kisan beneficiary list. Hoina sob tu yate takhan tinta point di kena ase. Next installment tu ketia pabo, etu status tu check kuri thakibo lage, aro ekta tu hoile beneficiary list tate thakishe koile he utu beneficiary ke etu tanka tu pabo. Eneka laga takhan bi etu ekta hisab te banai na ase. Etu karne moikhan tu poisa pa nai aro reject hoishe na ki hoishe pai thakishile, etu bar tu pa nai, 10 installment tu paishe, 11 installment tu pa nai, aro 12 installment tu paishe, 13 pa nai, aro 14 installment tu paishe, hoile bi 15 installment pa nai, eneka khan koi thake. Etu tu hoile tate juntu DBT link kurina ase, utu te he ahibole laga ase etu tanka tu, beneficiary laga amount tu. Etu karne par tak tu hoile apuni laga account tu active thakibi. Beneficiary laga account tu thik thak thakishe koile eku complain nathakina takhan para installment dia hisab te ahi thakibo. Aro tate account te main tu ki ase koile Aadhaar seeding laga problem, etu laga opor te hi farmer beneficiary laga account tu tate reject hoi thake. Etu karne Aadhaar seeding tu thik thakibo lage, aro Aadhaar aro account tu duita milibo lage. Ena kurise koile tate eku diktar napai kena tanka tu pabo. Yate ami khan dikhibo pari ase, PM Kisan 19 installment will be released in the February 2025. February te hi release kuribole laga ase, first week of February koina ase. Etu tu financial year before eneka takhan ekta budget banai na etu tu beneficiary khan, farmer khan logote release kuri dibole ase. Etu tu hoile every fourth month te aro ek saal te 6000 pabo. Etu tu hoile three equal installment hisab te 2000, 2000 eneka three times pabo. Etu tu hoile 6000 pabo ek saal te. Etu laga hisab te takhan yate di kena ase. Aro yate ase ki, yate bi PM Kisan 19 installment, etu alag alag social media te eneka laga information dia ase. Hoile bi etu sob tu saise koile February te hobo nishina laga ami khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile 2025 February te hobole laga nishina tu sob social media te eneka dikhibo pari ase. To yate bi detail di kena ase, apni khan bhal para sai lobi, yate detail di kena ase. Etu para serial 1 to 6 tak di kena ase, tate apni khan etu hisab te PM Kisan official website homepage tate jai kena apni khan status check kuribo pare. Hodai ami apni khan ke video bana time te status tu check kuribi ena koi thake, aro laptop te hoile bi, phone te hoile bi official website te jai kena apni khan nichu laga status tu check kuribo pare. Etu tu hoile NL registration ID pa piche te hi status tu check kuribo pare. To first registration number kina pabo etu la video bi banai dia na thakibo. Kunba sa khan tu tate jani na thakibo. Aro apuni khan etu registration number paise koile tu status tu ena check kuribo pare. Aro yate bi 19 installment payment release. Yate bi eneka same February 2025 first week te dibo koina release kuribo koina yate bi etu expected February 2025 koina ama khan yate dikhibo pari ase. Etu karne kuntu ki galti ase, account te, Aadhaar te, etu DBT link, etu khan sob tu check kuribi. Aro para tak apuni etu account tu active rakhibi. Ena kurise koile tu eku diktar napai kena 19 installment tu pabo, etu bi koi di ase. 2024 bi February 28 te release kurise. Etu laga hisab te takhan equal installment hisab kurina aha time te 2025 February te pabo nishina expect ase koina takhan ekta etu expect te rakhina ase. Aji apni khan ke etu banai dia tu hoile pabole laga time punja karne dukh napai na pabo nimite account sob tu detail rakhibi aro active rakhibi koina short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani. For more updates sai thakibi. Tanaka tek.